Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão ho delegasaun to'o ona iha Brunei Darussalam domingu horisehik. To'o iha Aeroportu Internasionál Bandar Seri Begawan, simu husi xefe protokolu Konsulares Brunei Darussalam, Muhammad Hazrem Patel, Dato Paduka Hazem Mazri, ho guarda onra militár no kontinua ba fatin deskansa. Iha fatin deskansa simu husi Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Benito dos Santos Freitas, ho Embaixadór Timor-Leste, Abel Guterres, no jerente Hotel The Empire Brunei. Tuir ajenda, Primeiru-Ministru Xanana Gusmão sei hasoru malu ho Liurai Brunei Darussalam, Sua Majestade Sultan Haji Hassanal Bolkiah Muhyiddin Abdullah, iha Istana Nurul Iman, Brunei, segunda ohin. Delegasaun ne'e kompostu husi Vise-Primeiru-Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku no Ministru Turizmu no Ambiente, Francisco Kalbuadi-Lay, Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Sosiál no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitáriu, Maria Joana Assanami Sabino, Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Benito dos Santos Freitas, Ministru Petróleu no Rekursu Minerál, Francisco da Costa Monteiro, Ministra Saúde, Elia Amaral, Vise-Ministra Asuntu ASEAN, Milena Rangel, Sekretária Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Dias Ximenes, Embaixadór Timor-Leste iha Brunei, Abel Guterres, no Xefe Gabinete Primeiru-Ministru, Elizabeth Exposto.